Könnte man. Nein, kann man nik. An das denk ich gar nik. Ans Überdachen. Nein, das passt so. Ja, sag mal, du Schwein, ha? Ich hab dich schon gesehen. Der springt rum wie dammisch. Ja, was rumspringt, muss geschlachtet werden. Jetzt könnt ich eigentlich, ja, meine kleine Wanderung vorbereiten, oder? Pass auf, Stein. Hab ich noch einen gehabt? Nein? Das ist genau ausgegangen. Ja, dann tun wir noch das weg. Tierisches haben wir da drin. Das ist da eine. Holz. Wood Wool. Ja, das ist weg. Stone Pad. Brauch ich erst einmal aa nik, oder? Da mit einer. Zur heiligen Erde. Wart einmal, ich wollt mir eigentlich noch ein bissel Einrichtung machen. Da hätt ich zum Beispiel einen Waffenständer. Langen zwei. Ja, ein kleines Waffenlager. Man weiß ja nie, gell? Falls mir die Schweine mal überrennen. Ein kleines Waffenlager. Das mach ich da her. Wobei. Oder ein Schlafzimmer. Ich mein, Messer neben dem Bett macht am besten. Oder da hinten. Ja, da die Essgruppen. Oder da her, ha? Wobei, die kann locker ein bissel weiter an der Wand stehen. Geht aber nicht, gell? Geht das oben drüber? Ja, da mal da her. Wobei, irgendwie stört's mich da. Ich mein, gefällt's mir da besser. Nein, da gefällt mir nix. Da tun wir's her. Ja, das geht schon. Da muss ich grad ein paar Messer dafür basteln. Obsidian-Schwert. Was soll denn das sein? Regeneration. Aha. Was sagt er? Bogwater. Im Sumpf, oh Gott. Den muss ich jetzt befinden. Der Kronleuchter, ja. Das sind neue Gegenstände, die dazugekommen sind. Die muss man sich allerdings kaufen, gell? Die kosten was. Bücherregal hab ich aa nik. Bin total ungebildet. Was denn da hinten, ha? Was sagst denn? Ein kleines Bücherregal. Da her. Wobei, oben hab ich aa was, oder? Ja, seh ich das. Bin ich doch nicht ganz ungebildet. Und da herum, was haben wir da gehabt? Die Vorratskammer, wobei, da könnte man doch eigentlich auch die Waffenständer einstellen, oder? Ich mein, ich mach die besser. Ich mein, da unten sieht das eh nicht. Aber da her? mann ich, macht die besser, gell? Was hammer sonst noch? Gibt's denn eigentlich einen Rüstungsständer? Picture Frame. Auch Picture Frame. Was is das? Arcstone. Ach so. Erdbeerbrei, das da. Checkpoint. Ja, hammer wieder en Rüstungsständer? Net, gell? Hammer net. Placemat. Was soll das sei? Ja, für die Rüstung gibt's keinen Ständer. Da könnte man eigentlich noch Kisten herstellen, oder? Wart einmal. Die da mal. Und vielleicht in der Mitte noch Kisten. Eventuell. Obsidian-Schwert. Eisenschwert. Ja, so, das kann man doch eigentlich craften, oder? Ja, so, ja. Metal Sound zu später Stunde. Ja, da sagen die bestimmt die Nachbarn noch. Ruhestörung, sagen se. Pass auf, Eisenschwert. Das kann man bestimmt craften. Na, kann ich net. Scheiße, mir fehlt ja das da. Ja, die Kralle hätt ich, aber das Leder. Das Feral Pixie. Wo soll die sei? Scheiße, ja gut. Tränke. Ich nemm mal Heiltränke mit. Zur Wanderung. Mann, ich schot net. Also, einmal ins Bett gehen. Und dann brechen wir auf. Wobei, ich kann doch schnell das Ding bauen. Und zur Oma gehen, die stört mich. Dass da kein Schalter ist. Was hab ich gemacht? Ach so. Einen Trank gesoffen. Weiß nicht, stört das? Nee, wieder. Moment, da brauch ich den Handschuh. Pass auf, ein Delay von einer Sekunde. Sollte passen, oder? Passt schon. Oder? Wenn wir das ausführen dann, ha? Wooden Floor. Macht sich besser, oder? Ich mein, die benutzt eh net oft. Grad ab und zu. Passt schon. Der Wood Floor, wirf ihn weg. Ja, dann tät ich sagen, ab ins Bett. Dann wird gewandert. Wie schaut denn aus? Muss ich duschen? Net, oder? Ganz so dreckig bin ich net. Moment, a Kisten. Schwein, geh weg. Und dann schlag ich die. Scheiße, war keine Kisten. War a Schwein. Das hat sich als Kisten getarnt. Ja, pass auf, wie gesagt, möcht ich a bissel wandern, weil ich mir einen Bauplatz suchen möcht. Und zwar möcht ich mir irgendwann mal dieses Schloss bauen. Das Colossal Castle mit über 19.000 Blocks. Un des möcht ma natürlich net direkt vor die Haustür stellen. Jetzt is die Frage, wo gehn ma da hin? Im Norden waren ma schon mal, gell? Des heißt, wir rennen mal entweder in den Osten, in den Westen oder in den Süden. Wobei, wo is denn der Norden? Da, gell? Schon, gell, des war der Norden. Ja, dann rennen ma halt. In den Westen, Osten. Der Westen is da. Mein Gott. Da kennt sich keiner mehr aus. Ja, geh ma da um, oder? Un du gehst da oben, gell? Dann mein ich, gibt's Hiebe. Schwarze Baum. Ach so, grad der Schatten, gell? Ich glaub, es gibt nämlich neue Beleuchtungseffekte. Pass mal auf. Seht das? Wenn du drehst, dann schaut die Beleuchtung anders aus. Ein kleines Feature. Gehört schon dazu. Ja, ich geh mit um. Da rum war ja grad meine Höhle, gell? Die Riesenhöhle am Strand. Ich lauf mal da um. Ja, was haben wir denn da? Eine neue Höhle am Strand. Ja gut, gut, Tiefe. Was sagt denn? Eisen da? Net, gell? Ja, da mein ich, hätt ich mich kaputt gelacht, wenn ich auf einen Schlag Eisen find. Sonst muss ich das immer suchen. Was haben wir denn da? Noch eine Höhle? Oh. Ja, die kann sogar tief sein. Dann ma's markieren. Pass auf, ich hab doch. Wo is er denn? Da is er. Der White Beacon. Weiß net, kann man den da her? Oder klang der Fackel? Oh, Schwein, geh weg. Mit dir schmus ich net. Dann mal Fackel her. Wobei, ich tu en Beacon her. Seht das, das seh ich zumindest. So aus Kilometer Entfernung seh ich das. Seht das, Fliegenpilze. Die schmecken so gut. Aber kriegt dann fleißig Dünnschiss. Ja, was haben wir denn da? Das weite Meer. Ich hätt ja ganz gern eine Wüste oder so. Oder en Sumpf. Scheiße, was is, wenn ich da rausplansch? Dann müsst aber Land in Sicht sein, schau mal hier. Liegt er da drüben? Ich schwimm einmal. Is ja wurscht. Ich mein, Haie gibt's ja gar net. Beziehungsweise gibt's überhaupt keine Viecher, gell, im Wasser. Zumindest jetzt noch net. Vielleicht kommen se noch. Ja. Das hat auf der Karten gar net so weit ausgeschaut. Was sagt er denn? Ja, kommt schon. Freunde, etwas Geduld. Da kommt das Land bestimmt irgendwann. Nach 300 Kilometer auf dem offenen Meer. Scheiße. Weil ich mein, ein Boot gibt's net. Und? Laut Map wär da rum. Was sagt er dann? Ja, der verschwindet auch langsam. Scheiße. Das könnte sich natürlich auch als Fehler ausstellen. Wobei, da ist was schön. Ich schwimm einmal. Schwimm ich da einmal. Da seh ich zumindest was. Wobei, es müsst rechts auch was sein. Lauter Karten. Vielleicht nicht so alte Karten, ha? Die schwimmt immer. Da ist was. Jawohl, Land in Sicht. Ja, das ist weiter als gedacht, gell? Hätt ich nicht gemeint. Was sagt er dann? Ja, jetzt gibt's erstmal Bluesrock. Unter der heißen Sonne. Ja, da muss ich sagen, das schaut aus wie ein Canyon. Scheiße. Der depperte Canyon. Wobei, da könnt ich eventuell das andere Schwein finden, oder? Das sogenannte Feral Pixie. Was haben wir denn da? Ach so, ein Baumstamm. Ja gut. Alter, da sind wir wieder. Ja, das ist die beste Wandermusik, gell? Passt perfekt.